এটা কি শিপ হয় না আবার অটো ট্রান্সফার এদি বাবা যত প্রজেক্ট ওটাকে স্যাংশন দিলে স্যাংশন দেই এম তো স্যাংশন দিলে স্যাংশন না তাই বিরাম দিও স্যার আর আন্যা কোন জায়গা কোন মতে Have you seen the road? New road? Yes. ঠিক আছে দাও Darani mungtamo Donal Tipura mumbo para Osram Parani bo Witam Srabici timbo jaga bok nong kamio saw phai ba tamona fika MLA saya Lama jadi mereka Lama itu bukan dia teman ni busuk bosor khao lamang ya tini aking kha te bo bai Hambai Yapharkha emle no abo 100 বছর ni uporo ka khabo Hambai Yapharkha paya bono busuk family ka ronong kami bo ora asif family ro ka agi lama kri foro ka cha khamno ro ba ka thangni tongai ro agi hengki to balai dong mathlai ta waing ro khlai tabuk gari ro habang hatana tabuk gari ro maka school bot maka gari ro tong kata bok itlin ongkai lagi tatine bo tinio samungno bahai ke choli tong he norok ne emle phai na phiman norok emle no tam sanai ini emle phai na phimani lama bolong mani hamka bo phai na phika wo wa tingi chijon tabok ngi kam ro ngi tong mani phai ka